Öksürükler balgamlı veya balgamsız yani kuru olabilir. Kuru öksürük daha çok soğuk algınlığı, grip, üst solunum yolu enfeksiyonlarında, reflüde, geniz akıntısı olanlarda olurken balgamlı öksürük daha çok sigara içenlerde, zatüre gibi akciğer hastalıklarında olur. Öksürüğün zamanlaması da önemlidir. Örneğin yemekten sonra olan öksürük daha çok reflüde, gece yatmakla başlayan öksürük kap yetmezliğinde, geceleri olan soğuk veya egzersizle tetiklenen öksürük ise astımda daha çok görülür.